Votre appareil a besoin d'une réparation. Nous réalisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison à domicile, sans appels ni déplacements. Nous vous envoyons le devis avant réparation. Et nous n'intervenons qu'avec votre accord. Pratique transparent et professionnel contenu. Lien dans la description. Bienvenue dans ce tutoriel. Nous allons vous montrer comment changer le moteur de votre aspirateur Dyson V10. Notre Dyson V10. Pour commencer, assurez-vous d'avoir les outils nécessaires. Un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince et un aspirateur à main pour nettoyer les débris. Les débris. Première étape, débrancher l'aspirateur. Cela garantit votre sécurité pendant le processus. Ensuite, retirez le réservoir à poussière en appuyant sur le bouton de libération. Cela vous donnera un accès plus facile au moteur. Deuxième étape. Utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis qui maintiennent le capot supérieur. Il y a généralement 4 vis à retirer. Une fois les vis enlevées, soulevez délicatement le capot pour accéder au moteur. Troisième étape. Maintenant que vous avez accès au moteur, déconnectez les fils qui y sont attachés. Prenez une photo de la connexion pour vous rappeler comment les reconnecter plus tard. Si cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que nous proposons un service d'enlèvement et de livraison à domicile pour vous aider. Quatrième étape. Retirez le moteur en dévissant les vis qui le maintiennent en place. Utilisez le tournevis plat pour faire levier si nécessaire. Une fois le moteur retiré, nettoyez l'intérieur de l'aspirateur avec un aspirateur à main pour enlever la poussière et les débris accumulés. Cela prolongera la durée de vie de votre appareil. Cinquième étape. Prenez votre nouveau moteur et installez le suivant les étapes inverses. Commencez par le fixer avec les vis que vous avez retirés précédemment. Assurez-vous qu'il est bien en place avant de reconnecter les fils. Sixième étape. Remettez le capot supérieur en place et revisez-le avec le tournevis cruciforme. Vérifiez que toutes les vis sont bien serrées pour éviter tout problème lors de l'utilisation. Enfin, remettez le réservoir à poussière en place. Avant de tester votre aspirateur, assurez-vous que tout est correctement assemblé. Si vous avez des doutes, ou si vous préférez ne pas vous occuper vous-même, nous offrons un diagnostic professionnel, sans engagement et un devis avant réparation. Cela vous permet de savoir exactement ce qui doit être fait sans surprises. Testez votre aspirateur pour vous assurer que le nouveau moteur fonctionne correctement. Si tout est en ordre, vous avez réussi à changer le moteur de votre Dyson V10. Votre appareil a besoin d'une réparation. Nous réalisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison à domicile, sans appels ni déplacements. Nous vous envoyons le devis avant réparation et nous n'intervenons qu'avec votre accord. Pratique transparent et professionnel. Lien dans la description.